D'Jessie an d'Michèle wëllen Äech weisen, dass Hënn net nëmme gutt sinn am Männche maachen oder am Béngel siche goen. Dofir waren si op Keel an den Hondsclub a weisen Äech, wéi d'Hënn sech am Agility schloen. Wat ass Är Aufgab hei zu Keel am Agility? Ech si President hei vum Agility Dogs Keeldall an ech sinn och Trainer hei am Club zesumme mam Alf Manuel a mam Servé Louis. An wéi laang maacht der dat schonn? Ech maachen Agility vun 99 un, also 11, 11 Joer. A wéi sidd der dozou komm? Ma mir haten en Hond deen et gefollegt huet, da si mer eng Kéier op e Concours kucke gaang, da sinn ech do op den Training gaang an dee Club an dat huet mech esou faszinéiert an jo vun do si mer derbäi. Maacht der dat alles bénévolat oder gitt der dofir och bezuelt? Dat ass alles bénévolat, Gott sei Dank muss ee soen, well soss géing et vläicht ugoen, datt den d'Hënn op eemol verkaf géinge ginn an wie weess wou dat géing higoen. Also hei gëtt kee bezuelt am Club. Héchstens emol vläicht eng Cola, wa mer Concours hunn, an e Bréitche fir ze hëllefen. Mee alleguer, déi hei Training halen oder mat hiren Hënn heihi kommen, dat ass alles Bénévolat. Agility, dat kënnt ech e bësse mat Sprangreide virstellen. Do gëtt e Parcours opgeriit bis 20 Hindernissen, bis 22 Hindernissen. Da ginn Zifferen derbäi gestallt an da muss een dee Parcours während 10 Minutte kucke goen an da probéieren säin Hond esou schnell wéi méiglech an ouni Feeler iwwer dee Parcours ze kréien. Ze soen ass, beim Agility ginn et 3 Gréisste vun Hënn wou se agedeelt ginn. Dat ass eng Kéier d'Small Hënn, dat ass bis 34,39 99 Zentimeter, eng Kéier d'Medium Hënn, déi gi bis 42,99 Zentimeter an d'Large Hënn, dat ass alles dann iwwer 43 Zentimeter. Ass et dann nëmme bei Äech am Club oder allgemeng am ganzen Agility wou alles Bénévolat ass? Souwäit ech weess, gëtt et am ganze Land keen, dee bezuelt gëtt. Am Ausland ginn et e puer professionell Trainer, soen ech mol, déi maachen nëmmen Agility-Training oder organiséieren och Concoursen. Déi ginn natierlech dofir bezuelt. Déi halen och Seminaren. Dat ass anescht wéi hei elo bei eis an engem Club, wou mär de Leit Training ubidden, eise Club-Leit. Theoretesch kann och all Hond Agility maachen. Jo, jo, wéi gesot kënn all Hond Agility maachen. An déi populäerst Rass, dat ass ganz kloer de Border Collie. An ech mengen, et ass och déi, wou een an der leschter Zäit am meeschten op Concourse gesäit. Ze soen ass, datt een awer och bei de Small an de Medium Hënn ganz vill Sheltie gesäit. Dat sinn déi kleng Leslie, soe mer et. Den Hond si muss kee grousse, kee klenge sinn. Et ass egal wéi en Hond dass en ass, e soll just e bësse motivéiert ginn. A wann net, dann weise mir de Leit hei wéi se sollen motivéieren.